Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта кӑҫал 1 миллион та 100 000 чечек калчи лартнӑ. Паян хула депутачӗсем кӑҫал Шупашкарӑн хисеплӗ ҫынни ята кам тивӗҫнине палӑртрӗҫ. Ҫӗнӗ зал, ҫӗнӗ репертуар. Симфони капелли паян ҫитес сезонти ӗҫсене палӑртрӗ. Муркаш районӗнчи ҫамрӑк специалистсем тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасем паян ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулчӗҫ. Хваттер уҫҫисене вӗсем республика Пуҫлӑхӗн аллинчен илчӗҫ. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев Муркаш районӗнчи предприятисемпе организацисенче, юсав иртекен ача сачӗсенче пулса курчӗ, халӑхпа тӗл пулчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмра. Вӗсем пурнӑҫа ҫӗнӗрен пуҫлама шутлаҫҫӗ. Тӑнӑҫлӑх шыраса Украинӑран Чӑваш Ене килнӗ ҫынсем ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Украинсене пирӗн республикӑра килӗшет-и? Кун пирки тепӗр сюжетра. Он что, залп сделал? Изверг. Беженецсем хӑйсен тӑван ҫӗршывӗ ҫинчен аса илсен чи малтанах хӑрушӑ картинӑсем сӑнласа параҫҫӗ. Вӗсен куҫӗ умӗнче Украина ҫарӗн салтакӗсем пурӑнмалли ҫуртсене, вӑйӑ лапамӗсене сирпӗтнӗ. Тӑнӑҫлӑх шыраса Украинӑран Чӑваш Ене килнӗ ҫынсем пӗлтернӗ тӑрӑх, илемлӗ те капӑр хула ишӗлчӗксем ӑшне путнӑ. Шкулсене, лавккасене тата культура ҫурчӗсене паллама та ҫук, вӗсенчен нимӗн те тӑрса юлман. Хӑйсем пурӑннӑ ҫурт вырӑнӗнче вара халӗ мӗн пулнине чылайӑшӗ пӗлмест те. Нумаях пулмасть Любовь Ивановна юлташне шӑнкӑравланӑ. Вӗсем пурӑнакан тӑхӑр хутлӑ ҫурта сирпӗтнӗ. Стенасем ҫинче пысӑк ҫурӑксем. Чылай хваттер пурӑнма юрӑхсӑр. Юлашки вӑхӑтра ачасем путвалсенче тата бомба ҫурӑлнӑран пулнӑ шӑтӑксенче пытанса пурӑннӑ. Перкелешӳ пынӑран урама тухма хӑрушӑ пулнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ каланӑ тӑрӑх, вӗсен ачисем ҫывӑрма выртсан йӗреҫҫӗ. Халӗ вӗсемпе психологсем ӗҫлеҫҫӗ. Беженецсем каланӑ тӑрӑх, чӑваш халӑхӗ ӑшӑ та тарават кӑмӑлпа кӗтсе илнӗ. Вӗсене пулӑшма кӑмӑл тӑвакансем республикӑра чылайӑн. Инкеке лекнисене апат-ҫимӗҫпе, ӑшӑ тумтирпе, пӗчӗккисене вара теттесемпе тивӗҫтернӗ. Шупашкарти реабилитаци центрӗнчи поварсем отпуск вӑхӑтӗнче те ӗҫлеме кӑмӑл тунӑ. Ирхи апатне те, кӑнтӑрлахи апатне те питӗ лайӑх ҫиеҫҫӗ. Тавтапуҫ тесе калаҫҫӗ. Питӗ килти апат пекех юратмалла тесе калаҫҫӗ. Ҫулталӑка ҫитиччен пӗчӗк ачасем пуррисем те пур. Вӗсен специализированный ятарласа хатӗрленӗ малютка ҫавӑнта илсе килсе ҫитереҫҫӗ хӑйсен пӗчӗк ача апачӗсене. Беженецсем авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен Шупашкарти реабилитаци центрӗнче пурӑнӗҫ. Кунта вӗсене пурӑнма пӗтӗм услови пур. Выртса ҫывӑрма таса вырӑн, ачасем валли вылямалли пӳлӗм. Авӑн уйӑхӗнче ҫак палатӑсене ачасем килӗҫ. Беженецсем вара хулара пурӑнакансен хваттерӗсене, ӗҫпе тивӗҫтерекен хуҫасен общежитийӗсене куҫӗҫ. Тӑнӑҫлӑх шыраса Украинӑран Чӑваш Ене килнисем валли вара ӗҫе вырнаҫма 1500 яхӑн ваканси пур. Вӗсене заводсенче, ял хуҫалӑх предприятийӗсенче, строительство организацийӗсенче кӗтеҫҫӗ. Кунта килнисенчен чылайӑшӗ Шупашкарта ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫласшӑн. Хӑшӗ-пӗри ав Раҫҫей гражданинӗ пулма та кӑмӑл тунӑ. Тӑван ҫӗршывра юлнисемпе ҫыхӑнма май пурри ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Вӗсемшӗн ҫав тери пӑшӑрханаҫҫӗ. Ҫывӑх ҫыннисем патне Украинӑна шӑнкӑравлама йӳнӗрех пултӑр тесе вӗсене ятарлӑ тарифпа ҫӗнӗ сим-карттӑсем пачӗҫ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫак ачасем тӗп хуламӑрти шкулсенче парта хушшине ларӗҫ. Халӗ вӗсем каникул вӑхӑтӗнче ахаль лармаҫҫӗ. Специалистсем ачасемпе мастер-классем ирттереҫҫӗ, Шупашкар хулипе паллаштараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӑл вӗсемшӗн вӑхӑтлӑха пулин те тӑван кӗтес пулса тӑрӗ. Паян хула депутачӗсем Шупашкарӑн хисеплӗ ҫыннишӗн сасӑларӗҫ. Ҫак ята Николай Угаслов тивӗҫрӗ. Депутатсен хула аталанӑвне тӳпе хывнӑ сакӑр ҫын хушшинче ҫӗнтерӳҫе палӑртрӗҫ. Николай Угаслов строительство тытӑмӗнче тӑрӑшать. Ҫавӑн пекех иртнӗ ҫулхи кӗркуннена Чӑваш наци конгресӗн президентне суйларӗҫ. Вениамин Мамуткин Шупашкарӑн тӗп архитекторӗн пуканне йышӑннӑранпа виҫӗ уйӑх та ҫитмен-ха. Ҫапах та хулари строительство ӗҫӗ-хӗлӗпе, архитектура стилӗпе паллашма ӗлкӗрнӗ. Паян вӑл «Советская Чувашия» хаҫат редакцийӗнче ирттернӗ хӗрӳ линире Шупашкарта пурӑнакансен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Редакци телефонӗ шӑпланма та пӗлмерӗ. Сехет ҫурӑ яхӑн Вениамин Викентьевич тӗрлӗ ыйтӑва хуравларӗ. Вунӑ шӑнкӑрав йышӑнма ӗлкӗрчӗ. Унччен маларах вӑл Йошкар-Олара ӗҫленӗ пулин те Шупашкарӑн тавралӑхӗпе, кунти архитектурӑпа ӗлӗкех кӑсӑкланнӑ иккен. Ҫавӑнпа Чӑваш Ене чӗнсен пӗр эрне шутланнӑ та тӗп архитектор пулма килӗшнӗ. Шӑнкӑравласа ӗҫлекенсен пысӑк пайӗ Шупашкар малашлӑхӗ пирки пӑшӑрханать. Шкул ҫумне шкул ҫӗкленӗ, чиркӳсем ытла та пӗр сӑнлӑ пулни вӗсене килӗшмест. Богдан Хмельницкий урамӗнчи кивӗ ҫуртра пурӑнакансем те вӗсене хӑҫан ҫӗнӗ ҫурта куҫарасси пирки кӑсӑкланчӗҫ. Ку ыйтусем тӗп архитекторӑн тивӗҫне кӗмеҫҫӗ пулин те вӑл уҫҫи-хуппине тупма пулӑшакан пай пуҫлӑхӗсемпе ҫыхӑнма сӗнчӗ. 86 ҫулхи кинеми хулан тӗп планне йышӑннӑ чухне юханшывсемпе кӳлӗсем ҫинчен манса каймалла марри пирки асӑрхаттарчӗ. Экологи ыйтӑвӗ ҫав тери ҫивӗч, тет вӑл. Ҫавӑн пекех парковкӑсем тунӑ чухне те пулӑхлӑ ҫӗре нумай пӗтернӗшӗн кӑмӑлсӑр. Ку ҫивӗч ыйтӑва татса парассишӗн архитекторсем ҫеҫ мар, правительство ертӳҫисем те яваплӑ пулнине палӑртрӗ Вениамин Мамуткин. Ҫӗнӗ Лакри вӑрманӗнче уҫӑлса ҫӳрес ӗмӗтлисем те пур. Унта мӗн пуласси пирки ыйтса пӗлчӗҫ. Кӳмепе ҫӳрекенсем валли пандуссем тӑвӗҫ, сывлӑха ҫирӗплетмелли хатӗрсемпе тивӗҫтерӗҫ. Ҫуран тӑкансем, велосипедпа ярӑнакансем валли тӑхӑр ҫухрӑм ҫул сарӗҫ. Ун чухне Лакрей паркӗнчен Шупашкар кӳлемӗшне, Шупашкар пилӗкҫуллӑхӗн паркне тӳрремӗн ҫитме пулӗ. Ҫапла майпа Гладков, Богдан Хмельницкий урамӗсене, Шурӑ Чайка микрорайонсене ҫыхӑнтарӗҫ. Ҫамрӑксем, вӑтам ӑрурисем физкультурӑпа спорт комплексӗнче, пӑр керменӗнче вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Шупашкара ытти хуларан уйӑрса илмелли паллӑсем пирки те ыйтрӗҫ. Анчах тӗп архитектор кун пирки тӗплӗ шутламасӑр хуравлама васкамарӗ. Тӗрлӗ проекта пурнӑҫлама пуҫарнӑ конкурссене уҫӑмлӑрах ирттерессине пӗлтерчӗ вӑл. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Миллион ытла чечек. Хула урамӗсене капӑрлатма кӑҫал шӑпах ҫакӑн чухлӗ чечек калчи лартнӑ. Шупашкарта ытларах мӗнле ӳсен-тӑран ҫитӗнтереҫҫӗ тата вӗсене мӗнлерех пӑхса тӑраҫҫӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Хула урамӗсенчи клумбӑсем пире ҫуллахи вӑхӑтра ҫеҫ савӑнтараҫҫӗ пулин те, вӗсене лартакансем, пӑхса тӑракансем ҫулталӑк тӑршшӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак клумбӑсем пушансанах акӑ ҫитес ҫул валли проектсем тума пуҫлӗҫ. Ӑҫта тата мӗнле клумбӑсем пулассине палӑртӗҫ. Ҫӗннисен эскизӗсене малалла чечек-курӑк вырӑнне туянаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче тӗп хулара кӳлепе евӗр клумбӑсем чылай. Вӗсен кӑшкарне тунӑ хыҫҫӑн ятарлӑ сетка сыраҫҫӗ, кайран тӑпрапа тултарса калчасем лартаҫҫӗ. Кӑҫал акӑ студентсен скверӗнче тем пысӑкӑш ҫырласем ӳссе ларчӗҫ. Арбуз, панулми, ҫӗрҫырли, чие клумбӑсем пирӗн хулара пуҫласа тунӑ. Оперӑпа балет театрӗ умӗнче вара маска. Хула урамӗсене капӑрлатнӑ чухне чӑваш символикипе, тӗсӗсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Чечек клумбисен шучӗ кашни ҫул ӳсет. Икӗ ҫул каялла ҫӗре яхӑн объект пулнӑ пулсан, кӑҫал 140. Хула урамӗсене хитрелетме пурӗ 26 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Клумбӑсемпе кӑшӑлсенче пурӗ 27 тӗслӗ чечек курма пулать. Вӗсен хушшинче петуния, бархатцы, сальвия, агератум. Анчах хӑшӗ-пӗри ҫак илемпе киленес вырӑнне ӑна пӑсать. Клумбӑсене аркатнӑ тӗслӗх пӗрре мар пулнӑ. Сӑн ӳкерӗнес тӗллевпе курӑк-чечек таптакансем те пур. Хула ертӳҫисем те, чечек лартакансем те тӑван хулана юратма, ун пурлӑхне перекетлеме чӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Андрей Спиридонов. Ҫӗнӗ Шупашкарсен пӗр ҫӑпанӗ шӑтрӗ темелле. Навек управляющи компани экс-директор тӗлӗшпе суд йышӑнӑвӗ вӑя кӗчӗ. Ертӳҫӗ хӑйӗн тивӗҫӗсене ӳстерсе коммерци организацине тӑкак кӳнӗ. Куншӑн ӑна виҫӗ ҫуллӑха ирӗкрен хӑтарнӑ. Пӗтӗмӗшле режимлӑ колонире кирпӗч шутламалла пулӗ. Унсӑр пуҫне 10 000 тенкӗ штраф тӳлемелле. Ертӳҫӗ пуканне икӗ ҫул йышӑнмалла мар тунӑ. Вӑл Навек управляющи компанин директорӗнче ӗҫленӗ чухне ҫуртсене ӑшӑпа тивӗҫтернӗшӗн туллин тӳлемен. Ҫав ҫуртсенче пурӑнакансем тӳленӗ укҫана вӑл урӑх тӗллевпе тӑкакланӑ. 150 миллион тенкӗлӗх парӑма кӗртсе ӳкернӗ. Икӗ юриста штата илсе вӗсемпе каварлашса ӗҫ пурнӑҫламасӑрах 2 миллион тенкӗ ҫурӑ тӳленӗ. Навек управляющи компанин директорсен канашӗн тӑванне те ҫак организаци шучӗпе тӳлевсӗр юсав ӗҫӗсем туса панӑ. Отчетра вара ун пирки управляющи компанин офисӗсене тирпейленӗ тесе палӑртнӑ. Пурӗ 65 пин тенкӗлӗх укҫа куҫарнӑ. Судпа айӑпланнӑскер ку йышӑнупа килӗшмен, апелляцие панӑ. Чӑваш Енӗн Аслӑ сучӗн уголовлӑ ӗҫӗсен суд коллегийӗ йышӑнӑва улшӑнусӑр хӑварнӑ. Кӗркунне ҫӗнетӳ тапхӑрӗ. Ачасемшӗн вӑл вӗренӳ ҫулӗ, театрта ӗҫлекенсемшӗн вара черетлӗ сезон пуҫланнипе палӑрса тӑрать. Халӗ йӗркелӳ пухӑвӗсем пыраҫҫӗ. Унта ҫитес вӑхӑтри премьерӑсене сӳтсе яваҫҫӗ. Иртнисӗр малашлӑх ҫук. Филармонинче те акӑ ҫӗнӗ сезон программине сӳтсе явма пуҫличчен иртнӗ ӳсӗмсем пирки калаҫрӗҫ. Симфони капелли пӗлтӗр 74 концерт лартнӑ. Уй варринче лаштра юман компакт-диск кӑларнӑ. Чи пӗлтерӗшли пулӑм вара – орган туянни. Кӑҫалхи сезон та ҫӑмӑл пулмӗ. Артистсемпе музыкантсен республика Пуҫлӑхӗн грантне пурнӑҫа кӗртмелле. 2015-мӗш ҫул пӗтӗм Раҫҫей халӑхӗшӗн пӗлтерӗшлӗ ҫул вӑл. Пирӗн Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарать. Ҫавна халалласа пирӗн пултарулӑх коллективӗсем тӗрлӗрен программӑсем хатӗрлеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли хӑйӗн заявкине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫес тесе культура министерствине конкурса тӑратнӑччӗ. Конкурс комиссийӗ ҫак заявкӑсене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн пӗр ҫӗнтерӳҫӗне, вӗсем виҫӗ грант пирӗн, Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли тесе палӑртрӗ. Чӑваш патшалӑх филармонийӗн тӗп залӗнче хальхи вӑхӑтра юсав пырать. Пукансене улӑштараҫҫӗ тата урай сараҫҫӗ. Куракансене ҫӗнӗ залпа ҫеҫ мар, ҫӗнӗ программӑсемпе те тӗлӗнтерӗҫ. Репертуар пуян та тӗрлӗ енлӗ пулӗ. Эпир палӑртнӑ тӑрӑх, унта тӗнчери паллӑ произведенисем янрамалла тесе шутлатпӑр. Камиль Сен-Санс, Франци композиторӗ, вӑл хӑй вӑхӑтӗнче ҫырнӑ виҫҫӗмӗш симфонине, унӑн ячӗ «Орган валли ҫырнӑ симфони». Ҫав симфонине вӑл Сен-Санс Ференц Листа калатпӑр ӗнтӗ, уйрӑммӑн, уйрӑммӑн ун ячӗпе ҫырнӑ, ӑна халалланӑ. Ҫавӑнпа та орган партине пирӗн, пирӗн симфони Вылять Хусанти консерваторин ректорӗ Рубин Кабирович Абдуллин. Палӑртрӑмӑр ӗнтӗ, ҫавӑн пек паллӑ музыкантсемпе пирӗн симфони оркестрӗ тачӑ тытасшӑн, пӗрле ӗҫлесшӗн. Ҫӗнӗ концерт сезонӗ юпа уйӑхӗнче пуҫланать. Чӳк уйӑхӗнче капелла Мускав кӗрӗ фестивале хутшӑнӗ. Капелла ӗҫченӗсем министрпа тӗл пулнӑ май халӑха чун апачӗпе тивӗҫтерекен специалистсем ҫителӗксӗррине палӑртрӗҫ. Лебедев ячӗллӗ лицей хупӑнни пӑшӑрхантарать вӗсене. Культура министрӗ Вадим Ефимов лицей малашне Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищи ҫумӗнче пулассине аса илтерчӗ. Ҫурт проекчӗ хатӗр, халӗ ӑна Хусанти экспертсем хак параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов. Саккӑр ҫиччӗмӗш ӗмӗрсенчех медальерсен профессийӗ аталанма пуҫланӑ. Чехире пурӑнакан чӑваш каччи Азамат Балтаев тӑрӑшсах ку енӗпе ӑсталӑхне туптать. Яблонец над Нисоу хулинче ӳнерпе промышленность колледжӗнчен вӗренсе тухнӑ. Вӑл Чехи Республикин кӗперӗсем патшалӑх конкурсӗнче 5000 тенкӗлӗх крон ӗлкине хатӗрлесе ҫӗнтернӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Николай Балтаевӑн аслӑ ывӑлӗ Асамат пӗчӗкренех алӑран киҫтӗк яман. Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗнчи хуласем чӑваш халӑхӗн аваллӑхӗпе кӑсӑкланнӑ. Пӗрмай шӑллӗпе пӗрле ашшӗпе амӑшӗ каланӑ юмахсене ӳкерчӗкре сӑнарланӑ. 15 ҫултанпа Чехири вӗренӳ мастерскойӗнче маркӑсем, укҫасем, паллӑсем тума вӗреннӗ. Пӗрремӗш конкурсра ҫӗнтернӗ ӗҫ Раби керменӗ. Либерец облаҫӗнчи 40 крона тӑракан укҫана та вӑлах хатӗрленӗ. Унпа ытларах туристсем усӑ кураҫҫӗ. Вӑл пирӗн укҫана куҫарсан 80 тенкӗпе танлашать. Ак ҫакӑнтан ман медальер ӗҫӗ пуҫланнӑ ӗнтӗ. Мал енче курма пултаратӑр пирӗн Турхан палли ку. Турхан палли вӑл арӑслан. Вӑл пӗлтерет, вӑл сыхлат хӑйӗн йӑхне, хӑйӗн хулине сыхлат. А йӗри-тавра, йӗри-тавра кунта хӗвел палли. Ак ҫакӑнта ҫавӑрсан пирӗн эпӗ кунта хамрӑн паллине тунӑ. Йӑх палли вӑл пирӗн балта йӑх палли кунта. 22 каччӑ ҫитӗнӳсем тума пулӑшнӑшӑн чи малтанах ашшӗпе амӑшне тав тӑвать. Вӗсене пулах вӑл тӑван чӗлхене юратма, хисеплеме вӗреннӗ. Пире унта хисеплеҫҫӗ, эпир чӑваш пулнипе. Ӗненӗр мана, эпнӗ хам ҫинче веҫех туйса илтӗм. Хӑҫан эпир каларӑмӑр, эпир Российӑран, вӗсем пирӗн патне ӑшӑ куҫпа пӑхмарӗҫ пӗрремӗш кунранах. Анчах та хӑҫан эпир каларӑмӑр, калаҫрӑмӑр тӑван чӗлхепе, вӗсем калаҫҫӗ, ну эсир вит-ха калаҫмастпӑр вырӑсла тесе. Вӗсем ӗненместчӗҫ, мӗнле ҫакӑн пек чӗлхе пулать, эсир пиртен кулатӑр тетчӗҫ. Вара эпир хӑҫан Асаматпа телефонпа калаҫнӑ чухне те вӗсем класӗпех тухса итлесе тӑратчӗҫ. Кӗнеке хуплашкисене чӑваш кулӑшӗсене илемлетме те пултарать Асамат. Алла диплом илнӗскер Чехири фирмӑсемпе ҫыхӑнӑва татмасть, тӗрлӗ саккассем пурнӑҫлать. Эпир пӗлсе ӗненсех тӑрап. Халь вӑл аталанать унти темӑпа медальсем туса. Пӗчӗкрен вӑл аталаннӑ хамӑрӑн историне тӗпчесе вӑл ҫакӑн патне ҫитет. Мӗншӗн пулмалла вӑхӑт, халь тумалла мӗн тума пулать. Мӗн тума хушаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ун пӗлӳ туптанать, ӑсталӑх туптанать. Малалла эп шутлап, пирӗн республика пуянланса, хӑйӗн значокӗсем, хӑйсен медалӗсем пулса эпир малалла питӗ вӑйлӑ аталанатпӑр тесе шутлап. Регина Губайкина, Николай Яковлев, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.